សួស្តីបងប្អូនកំពុងទស្សនា Channel YouTube ទាំងអស់គ្នាបាទ Channel YouTube ខ្ញុំតែងតែលើកយកនៅវីដេអូគ្រឿងម៉ាស៊ីនក៏ដូចជាគ្រឿងអេឡិចត្រូនិកមកហាងជូនផងដែរបងប្អូនទស្សនាជារៀងរាល់ដងថ្ងៃនេះមិនខុសពីសពដងទេគឺ Channel YouTube ខ្ញុំលើកយកវីដេអូអំពីម៉ាស៊ីនថតបាទមកហាងជូនឥឡូវនេះចាំទស្សនាទាំងអស់គ្នាហើយម៉ាស៊ីនថតខ្ញុំលើកយកមកនេះគឺម៉ាស៊ីនម៉ាកាណុង EOS 3000D បាទលេខវាហ្នឹងបាទហ្នឹងម៉ាស៊ីនហ្នឹងរៀបហើយបាទទិញមកគេអត់ទាន់រៀបឲ្យរៀបលែនរៀបអីទេបាទនេះរៀបហើយអាហ្នឹងយើងអាចថតវីដេអូក៏បានថតរូបក៏បានប៉ុន្តែខ្ញុំថតវីដេអូ YouTube ច្រើនយកវាថតតែពេលវីដេអូសំខាន់សំខាន់តែប៉ុណ្ណោះបាទចំពោះវីដេអូមិនសូវសំខាន់ខ្ញុំថតដោយទូរស័ព្ទទេបាទហើយបង្ហាញពីរបៀបប្រើបាទនេះគឺ frame វាបាទនេះកន្លែងបើកបិទក៏នៅជាប់ផងដែរអានេះកន្លែងចុចថតទៀតនេះអានេះកន្លែងស្រីពលឺបថយពលឺអញ្ចឹងបាទអានេះ frame បាទសំខាន់គឺអានេះបាទហើយនេះស្ទះយើងថតហើយយើងចប់យើងបិទវាយើងបិទចង់ថតវិញយើងជិះក្បាច់មកបើកវាបានហើយនេះគេមានប្រដាប់តែមកគេមានប្រដាប់ផ្លុំខ្យល់បាទប្រដាប់ផ្លុំខ្យល់អស់ហើយអស់ដីអស់អីពីកាមេរ៉ាបានអានេះមានកញ្ចក់គេមួយជាន់ទៀតបាទនេះអានេះអាចដោះចេញបានបាទកញ្ចក់មួយជាន់នេះកញ្ចក់ការពារផ្នែកកាមេរ៉ាអានេះហៅថា UV បាទបាទនេះយើងមួលវាចឹងមកយើងបំបាច់អានេះខ្ញុំស៊ូមហើយអានេះយើងថយវាអស់ចឹងមកអានេះយើង focus វាអានេះជាស្រី focus ព្រោះកាមេរ៉ានេះមិនមែន auto focus ទេបាទគឺ focus ស្រីខ្លួនឯងបាទចាំមើលតិចតិចខ្ញុំនឹងបើកឲ្យមើលបាទនេះនៅត្រង់វាអានេះកន្លែងថតវីដេអូយើងអាចឆ្លោះនេះកើតទេគឺយើងមើលបានកន្លែងនេះមិនថតរੂយើងឆ្លោះនេះក៏បានមើលអេក្រង់ក៏បានកាច់បើកមកអេបោកនេះអូតូបាទកាច់មក CA នេះអូតូដែរកាច់មក Portrait នេះហើយអាហ្នឹងថត Portrait ព្រាលខាងក្រោយមិនយើងស៊ូមវាបន្តិចបើវាព្រាលកាច់មក landscape នេះបាទថតទេសភាពថតទេសភាពឆ្ងាយឆ្ងាយអានេះ close up នេះថតផ្កាថតអីបាទអានេះថតមនុស្សរត់ថតអាសកម្មភាពលឿនលឿនអានេះថតមហូបអានេះថតពេលយប់មកហាចុងក្រោយជាងគេនេះថតថតវីដេអូបាទវីដេអូបាទនេះ focus ឈ្មោះនេះ focus វាច្បាស់យីមកនេះ focus មក focus វាច្បាស់យីមកបាទយើងចុចយកចុចចំនេះនឹងថតចាប់វីដេអូណាបាទហើយមើលបានតែហ្នឹងទេអត់អាចមើលផ្នែកបានទេនេះ focus វាច្បាស់មកយូរច្បាស់ព្រាលវាព្រាលព្រោះអានេះអត់អូតូទេបាទកាមេរ៉ានេះតែយើងអត់ចុចវាតែ3នាទីអឺ30វិនាទីវាលុតខ្លួនឯងបាទអញ្ចឹងយើងកាច់មកវិញមកបាទហ្នឹងបៃអសបភីខ្ញុំអានជាអង់គ្លេសបានស្រួលស្រាប់ភីនេះយើងថតនេះបានបាទនេះភីនេះថតពេល
cái lại miền vẫn lưu một chung cái lại ở sài chú ba dương lại cạch màu bàn mà tỏ một tiết dương cạch màu TV TV ní cái lại dương thọt vẫn lưu hàng sợ tôn và AV ní vẫn lưu là ngất lại nhà là ngất kháng dương trong người với lưu ấy dương chạch mà AV nó hẳn hạ thả à bị chờ với nó và âm ní vẫn lưu kháng và lại là ngất kháng là ngất men là ngất đến chỗ với bà là ngất lại sau với lưu dương cạch màu mà mẹ bà nắng rồi em phía bà nghe ổ vậy mà cạch mà ô tô với máu dương thọt thòm đa hắn mình nói với bà dương chạch mà quality về ní sẽ bán quality dương chạch máu dương do chưa rồi do S2 S3 mà anh mới sống khán bên lệ vậy nè mà anh đi đập bảy âm lịch nia mà mình mai lịch nia đây mình miền việc đại đại chẳng hình chẳng dương dương do bình màu hà hà môi bài buôn côn giam pram hà môi lịch nẹp chẳng tiếng dương đi mà này ổ mong bên cảm thi chân mà chân vinh anh đi thọt thỏm đà dùng mưa tạm đi các bạn nhưng cho người có lắm còn lại chạy này máu bà ngồi cho chuyện đang máu hay bây giờ chọn mưa này thỏm đá mưa đi bên cho chạy bên màu mình nuôi màu bà cho chạy trên những cái dùng mưa này cho vô màu bà hãy mò với can này bạn mò về bật đi lại đọt mò mà chúng bật cái mò về sẵn chậm đọt mưa thắm mò bằng bốn mưa để đục phía với dân thoát đó dân giờ đạo ngoài computer đó mưa bàn nó phải cho mò tủ sạp chân máu hồi dân cho nhập đất dân giờ memory bây giờ đây cái lạnh đặt rượu kịp đặt tới à đi xe đã thắm hay là memory vừa chỉ cọt với tính máu hoặc là nhựa cái lưỡi với máu cứ như mình thắm hay là memory mà như hư memory vía mà memory thống 64G và memory 64G cơ bài những đẳng mơ tam khnát cũng nô với máu mà này chỉ cọt về tích chọp vì thomo bây giờ bà thomo với một bánh đói bà thomo với thòm đà này đôi ta camera thòm đà này nữa đã còn bảo cắn thomo du đây bạn nhưng mà sợ prá bạn mặc hai toàn sạm đòn không mà dương tục một tạp dương vĩnh dương sự cọt đi về rôm tàu trong đó bà chả mơ nhưng đó ừ nhưng hai gặp anh đi xạ mò và đông xạ mò anh đi trường xạ bà trường xạ thơ mò đó thơ mò mò dương đạc lòng đi về về bênh về làng bạch tòn về về xạ chỗ lừa làng lừa mà này cái đạ soi mới vậy hay đi đôi ba bảy vậy đừng tình nhạc ba bằng bảy pi máu quấn máu và những tình nhạc ba bằng bảy nhưng mà đạo mặc ba bằng bảy đôi pi vẫn đạt lượng trồn và một sai cái tạp à, tính máu giỏi tạp là mùi mà. Mà đi có đặt dù vi vậy chân cho mưa nhung cắn giờ là thọt ruột mà hay bị tấu nó vào sông vào chọc tại khả năng cho mưa bị tấu cái đó không thọt trên cái camera cái nón nổi mưa mà giờ ở trong prà camera nó thọt theo bị tấu YouTube ở đà bằng bốn con trò trên này YouTube nhom và chẳng ở quân của ca tôi sẽ làm click vừa chơi subscribe mẹ chơi subscribe hết chơi like comment mọi người. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.